Beda. Kalau emang lagi naik kuda, naik kudanya bareng abang man. Ini malam yang lagi pada ngeronda. Mudah-mudahan kampung kita tambah aman dan nyaman. Kalau ku tahu emang enak naik kuda ame Bang Naman. Bang namanya perutnya lagi mules. Kalau ngeronda kampung kita udah pasti aman. Makanya ngerondanya jangan males, males. Maksud lo? Maksud lo apa sih Bang Macan Kumbang? Hohoi, wadidaw, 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 wadidaw. Emang kan kita kalau yang ngeronda sama kudu begitu. Biar pagi mana kita cumungut, cumungut, cumungut. Hehehe, aduh, aduh, binatang namanya panda. Kalau pandanya berdiri di atas peti, ini malam kita ngeronda enak banget. Kalau ngeronda ditemenin ame kopi. Cuman jangan ditemenin kopi doang ya. Kalau kita ngopi keruput, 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 kita ngopi doang. Warga orang inian, orang ke kelanto, ngerti nggak kelanto? Orang ke inian, apa namanya? Kalau bukan kelanto apa sih bahasanya? Nah, kalau warga orang kelanto berarti orang, ya pokoknya begitu dah, gua kagak ngerti. Udah banyak banget ini Bang Batak Ian ngopi Bang, yang rada enakan katanya. Kan main dah, bukan main, bukan main. Ini banyak banget ini juga lagu udah pada numplak ini. Yang ada ini nih Risma Amelia Amel Pekalongan. Waduh, piye kabare warga Pekalongan? Semoga sehat walafiat yo. Kan main dah warga Pekalongan. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Aduh, ya kali aja gitu kan kalau kita ngeronda kan ditemenin sama orang banyak kan rada-rada gurih gitu, rada-rada enak. Tadi kan Cablak udah bilang di pandemi COVID-19 ini kita kudu jaga yang kita tiga yang kudu kita jaga. Itu. Tiga yang kita jaga. Yang pertama adalah iman. Yang kedua adalah aman. Yang ketiga adalah imun ya. Ada Ana Syahid, apa kabar Bang Cablak? Sehat banget ini, ini malam Jumat. Malam Jumat ini ya, rada-rada dingin-dingin gitu karena emang lagi musim hujan ini, musim hujan malam Jumat. Nah sekarang Cablak, ada Abi Necis Pai Misteri. Assalamualaikum Bang Cablak, alias Bang Cubluk, apa di kabar? Bekasi hadir nih. Udah kayak orang bocah sekolah, Bekasi hadir. Hadir ngapain? Lu bawa apaan nih? Ada Bang Ujang Paki, juga Bang Cablak, apa kabar? Mudah-mudahan sehat walafiat ya. Ada Fitri, assalamualaikum Bang Cablak. Mudah-mudahan sehat selalu, sehat banget ya. Orang Cilengsi ini hadir, kata nemenin lagi pada ngeronda. Mudah-mudahan kalau kita ditemenin ngeronda, apalagi kan malamnya rada-rada dingin gini, rada-rada bagaimana gitu ya. Itu deh. Wah, cocok tuh pantun. Cocok itu pantun, cocok itu pantun, orang kagak mantun. Cablak mau buka telepon di 27599 atau 90. Kali aja nih ada yang mau nemenin Cablak ngeronda, yang mau cerita-cerita zaman dulu, waktu ceritanya dia masih bagaimana, atau yang punya masalah boleh nanya sama Cablak. Yang punya masalah keuangan, masalah rumah tangga, masalah pekerjaan, masalah apa baik. Pokoknya yang dengerin acara Cablak, yang gila tambah gila, yang stres tambah stres, yang PA rada-rada hilang dah. Ada Parzi Maulana Pasir Putih Sawangan Kota Depok lagi dengerin juga Cablak nih. Ada Ujang Paki, gak jajan roti bakar bang. Buku kagak ini Ujang Paki, boro-boro segala jajan roti bakar, duitnya engka ini, duitnya engka. Coba itu. Nih ada yang mau ketemu sama Cablak nih. Siapa nih, banyak nih ketemu Cablak nih. Wow, ada Randy, apa kabar Randy Tumanena di Citayam, Rapangsa. Assalamualaikum Bang Cablak macan kambing. Cablak macan kumbang, kambingnya buntutnya kagak. Ah, elah. Ada Lani UGS wadidaw. Lani UGS Ciseeng Kampung Iwul hadir ngeronda nemenin Bang Cablak macan kumbang. Pokoknya Bang Cablak, kalau Bang Cablak ngeronda tiap malam Jumat, kampung saya aman. Karena kenapa? Karena malingnya Bang Cablak. Kan main dah. Waduh. Siap, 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 siap. Ketua BRFC juga. Ini keluarga besar BRFC semuanya biar pada sehat walafiat nih ya. Assalamualaikum. Halo? Halo, aduh, Waduh, pedes banget nih kuping. Pedes banget kuping. Jangan-jangan kalau pedes kuping abang pedes, kebanyakan makan cuka kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bang Cablak. Waalaikumsalam. Siapa ini? Yang ganteng, yang suaranya asik kayak bedug soek. Bedug suek mah suaranya, Bang. Siapa ini ya? Mat Leo di Karbela, Bang Cablak. Bang Leo di Karbela mau ngapain, Bang? Mau batuk bentar. Batuk, jangan batuk-batuk dekat saya, Bang. Ini muncratnya ke muka saya. Ini dong. Biar cuci muka kalian. Ya, gimana kabarnya, sehat? Baik, sebaliknya gimana, Bang Cablak? Ya sehat, kalau nggak sehat mas saya kagak siaran. Kadang-kadang nih abang ya. Gitu. Ya udah, langsung aja dah. Iya dah, kita mau ngegroin. Jangan kirim-kirim salam, udah biasa. Kalau kirim-kirim salam orang-orangnya itu juga. Abang mau cerita atau abang punya masalah boleh nanya sama saya. Aduh, kita mah nggak pernah bikin masalah, jadi nggak ada masalah, Bang. Ya kali abang punya masalah apa di pekerjaan, apa di batuk abang, atau apa. Ya kadang-kadang kita sih bukannya nggak mau kirim-kirim ya, Bang, yang dikirim orangnya itu juga. Padahal kan pendengar kita banyak banget ini, Bang. Ada Kong Madi di Pandeglang lagi dengerin. Ada Rapansa tuh dengerin. Ada Den Boim juga di Lampung lagi dengerin. Gitu. Juk. Banyak banget ya, Bang. Lo banyak. Mulai luar biasa, Bang. Langsung aja dah, abang mau mantun apa mau ngapain nih? Mau mantun, kita mantun. Untuk biasa kita mantun ya. Ya udah, abang mau ngapain dah? Ngapain ya, kita mah nyapa aja, Bang Cablak ya, takutnya sakit gitu, kita mau nganterin nasi ini. Ya, iyalah, iyalah bisa bae bae dah. Ahoy, dah. Enggak, itu aja, Bang, kita mah mau ngegeroin orang-orang aja. Boleh, boleh, boleh. Ya. Ya, 4 orang, siapa aja, Bang? 4 orang ya. Nah. Po Inaya tuh yang lagi ronda katanya. Nggak mungkin, kalau Po Inaya mah nggak mungkin ngeronda. Po Inaya lakinya ngeronda, kalau nggak Po Inaya dirondain. Terus siapa lagi, Bang? Ada Po Maya juga lagi ronda tuh depan rumah katanya. Ya terus siapa lagi, Bang? Maya. Ada itu apa ya, Mama Kembar juga, dia lagi ronda juga, Pak. Ya terus siapa lagi, Bang? Spesialnya buat siapa, Bang? Spesialnya mah buat sobat BRFC semuanya. Mantap. Ada ketua BRFC ya? Ada. Abang siapa? Bang Wiwit. Ada Bang Wiwit juga nih lagi nongkrong ya. Iya, salam dah buat semuanya ya, Bang ya. Oke, makasih Bang Mat Leo ya. Iya, sehat selalu Bang Cablak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mantap Bang Mat Leo deh. Ada Encang Wiwit juga nih ketua BRFC lagi nunclok. Alhamdulillah Den, kita ngeronda ini dikasih anuan uli bakar sama dia, Den. Enggak. Lu ono habis teng-tengan, lu gak ngeliat tuh Bang Wiwit habis teng-tengan. Kira saya mah kotaknya doang. Buset, gue ngenes banget segala beli ayam, katanya Bang Wiwit bawa makanan banyak banget itu dia. Buat dibungkus kali Bang Wiwit kan, dibungkus kali Bang Wiwit ya. Buat kita bawa balik. Iya. Ini juga ada Abines Paimisari, aki-aki bawa buntelan pulangnya beli seblak, bikin kopi dulu Abang Cablak ada kentelan buat nemenin Bang Cablak. Terus juga ada Putra RBC, Empo Maya Bambu Apus Taman Mini nyimak Bang Cablak ke gua kan aja di Bang Cablak kan dah haha itu. Tuanya kan ini yang pada kumpul ini. Ya, kita buka lagi telepon. Ini mohon maaf ya, ini acaranya spesial banget malam Jumat sama Cablak. Jadi acaranya mohon maaf kalau bukannya ngirim-ngirim doang. Jadi buat abang nonen cangcinya babe yang punya cerita. Ya kan, Den? Ya. Cerita serem boleh, cerita sedih boleh, cerita pekerjaan atau rumah tangga boleh, atau punya masalah ya. Soalnya kalau kita acaranya kirim-kirim sama yang lain juga ronda jadinya. Orang spesial. Mohon dah, pasti paham dah, pasti paham. Bang Wiwit aja paham, dia tahu ya. Nah, terus ada siapa lagi nih yang ini banyak banget ini? Lu ngapain sih, Dian? Keduslan bae lu. Keren kan saya? Keren apaan, Des? Tadi gua jadi keduslan bae sih dia ini. Jadi bagaimana orang dantak Ini pisan. takutnya handphonenya lowbat. Lah, handphone lowbat kan ada cesan. Hah? Cesan. Gua dicas. Kan kurang panjang. Lu jangan ngomong panjang, gua kesinggung ini gua. Oh iya lupa. Ngomong gigi gue panjang. Ada Hidayat, Jos, Bang Cablak, Ari Gopaks, Cilengsi hadir. Tuh ada Penny Hadapi Mukhaled, Bekasi nyimak, Muhammad Samsuri Kemang hadir, Bang Cablak, wadidaw. Hehehe. Kan main, dah, bukan main, bukan main. Halo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa ini, Pok? Dari orang bom-bom Puskesmas Mini. Silakan dah, Po Maya. Kali punya cerita serem, kali punya cerita sedih kali. Kalau cerita serem mah kayak Romannya sering nih, Bang. Nah, jangan ngomong serem, ntar ngeliat muka saya serem, Pok. Coba itu. Iya, Romana mah sereman muka Abang ya. Sebenarnya muka saya bukannya serem, Pok. Muka saya nakutin. Bagaimana ceritanya, Pok? Ini malam Jumat ya? Bukan, ini Pok, malam Rebo. Pakai tanya. Ini malam Kamis, belum malam Jumat. Ini udah dengeran tetangga bininya lagi meringis. Lakinya kedengeran bilang, ini menikmat. Jangan nyerempet-nyerempet ngapa? Ya pokoknya begitu, Pok. Abis malam Jumat kan malam Sabtu. Abis dia bilang nikmat, AA minta lagi dong atuh. Kalau kata Bang Wiwit bilang, abis malam Sabtu, malam Minggu, abis minta lagi atuh, mertua jangan ngeganggu. Iya, amat. Iya. Iya, Pok, mau cerita apa mau nanya? Mohon maaf nih ya, bukan nggak mau nerima orang yang kirim-kirim salam, palingnya kita malam kalau Cablak ini spesial. Jadi mau cerita atau mau ngapain boleh. Ya, ntar baru kirim salamnya 4 orang. Gitu, Pok. Oh, gitu. Iya dong. Iya, kalau masalah cerita serem mah emang di tempat saya ini kan rada-rada horor ya. Emang Pok tinggal di mana? Di kolong jembatan ya? Saya mah Jakarta Timurnya paling pinggir, Bang. Paling pinggir udah kayak upil, Pok. Iya, elah nyempil ya. Ih, buaya jorok banget ngomong nyempal, nyempil, nyempal, nyempil. Ini Pok cerita serem ngomong gakak banget sih. Enggak, takut aja ngetok-ngetok itu depan. Mbak mah, kalau ada ngetok-ngetok mbak duit tepian 50 lembar, boleh, Pok, ambil bae. Hahaha, ini deh. Kagak nolak. Ya, ceritanya bagaimana, Pok? Iya, di sini kan banyak pohon-pohon rambutan tuh, gede-gede. Ya, terus? Nah, iya, di sini kalau ada orang-orang baru tuh biasanya dikasih ngeliat, penampakan. Oh, dikasih lihat rambutan. Lah enak, tinggal metik ya. Terus bagaimana, Pok? Iya, makanya kalau yang pada main kemarin tuh biar pada kenalan dulu gitu. Saya ogah deh, Pok, main ke rumah Mpok. Hah? Ogah saya main, ya, saya sampai rumah Mpok suruh kenal sama setan, saya ogah kenal sama setan. Lah kagak, ntar dibilangin. Ya bukan, masa setan kenal sama setan? Coba itu. Mbak sendiri pernah nemuin nggak? Saya? Iya. Kalau nemuin mah kagak, tapi kalau suara orang nyapu sering. Oh, itu berarti emak saya lagi. Emang kan orang dulu mah bilang, Neng, kalau pengen dapat perjaka yang cakep, yang ganteng, latar lu sapuin. Kalau balan, ntar lu mau punya laki jebros, begitu. Itu kan dulu. Tapi belum pernah ngeliat gitu-gituan, belum setan, belum di situ. Kalau ngeliat mah belum. Mudah-mudahan ntar habis telepon Pok ngeliat ya. Jangan, saya orangnya kan penakut. Penakut tenang. Kalau ada binatang namanya ciput. Ciputnya nemplok di paku. Kalau Pok Maya jadi penakut, tenang kan ada aku. Abang lindungin aja gitu. Kagak, gue coba kan lu. Wewet. Ya udah, Bang. Ya. Spesial. Main kemarin nih. Nanti deh insya Allah kalau saya punya rezeki, Empok punya rezeki. Kan jangan lupa, Pok, hari ini harus siap dengan 3, Pok. 3 apa? Yang pertama adalah iman. Iya. Yang kedua aman. Yang ketiga imun, ya Pok? Imun, iya. Iya. Pasti, Imun. insya Allah. Sehat selalu ya Bang ya. Iya. Pok di belakang Pok siapa no? Rambutnya panjang. Seriusan nih Bang Cablak? Saya emang lihat Pok ono nongre-nongre di belakang. Coba saya longok Pok. Dari sini saya terawang. Buset nenek-nenek Pok lagi diobol. elah, cerita serem yang sana orang gila ini, Po, yang agak serem-serem ya, Po. Yang ada saya yang serem ya, Po. Yang ada Bang Caplak menyeremin. Nggak apa-apa, saya menyeremin Empok, tapi saya akan membahagiakan Empok. Ya, Makasih ya, Po Maya. Ya udah, salam buat semuanya aja ya. Iya. Ketua BRT juga tuh yang lagi nongki di situ ya. Nongki apaan sih, Po? Ah, Nongki apaan sih? Nongkrong sambil megang pengki. Eh, biasanya kalau nongki bukan nongkrong pegang pengki. Apa? Nongkrong lagi meluk aki-aki. Makasih ya. Oke, makasih Bang Caplak. Sehat selalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Po Maya di Buabu-Abu, salam sama keluarga. Mudah-mudahan biar pada sehat. Jakarta Timur ya. Ini banyak lagi nih yang pada masuk nih. Ya. Ini terus nih dari Karawang, apa Luntang Lantung Karawang, Kenanga 2 hadir, Cang Cablak Macan Kumbang. Ada Maulana Mahmud, mantun ah, naik gerobak rodanya oblak, mau beli akin di Jalan Pemuda. Terus apa nih? Jalan Pemuda apa nih? Wah, ini nih. Malam Jumat kita ngeroda bareng Bang Cablak sambil nyemplakin bini. Yang ngeronda apa gimana sih, Bang? Kalau ngeronda baru nyemplakin bini? Ya lo kenapa bini cemplakin di bawah pos ronda, orang urup itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh. Dek, Dan gua kayak gitu kan. Dari mana? Dari siasaan. Aki sehat? Alhamdulillah gua di acara saya boleh saya. Masalah saya orang tahu. Aki-aki punya pantun nggak kira-kira nih malam nih biar orang pada ngerondanya pada terhibur? Punya dah sudah. Biji mana pantunnya? Ya. Ya. Rapan turun naik. Nah. Naik ke apa? Terus? Lu kena ditabrak. Ya kalau ditanggung oleh botak. Bisa baik. Ambil karung di bolong karena di kampak. Kampaknya jatuh di rumahnya Bapak Wawan. Biar kata kelihat gigi gua pala gua botak, yang gua paling menawan. Coba itu. Gua kalau ngomong gua setuju aja dah ngomong balik dulu dah. Hah? Udah setuju baik gua mah kalau ngomong balik dulu dah. Enggak, iya. Ya udah setuju aja gua mah pokoknya. Pokoknya tenang aja dah, aki-aki kalau ada yang nemenin mah. Pokoknya gembira baik. Ya pokoknya nyengir wae ya. Siapa? Pokoknya nyengir wae tuh. Yang pemain nyengir baik. Ya iya kan gua Ya bagaimana gak nyengir orang pemain lagi diempen sama lakinya. Allah ya. Orang orang rawat masih diputerin bagaimana masih demen dah. Ya ini juga ada ini nih, ada JJ Al-Hadi, Kamal Jakarta Barat. Lagi dengerin katanya. Lagi ngeronda sama Cablak sama aki-aki nih. Usia aja monitor itu. Lu monitor terus juga tuh ada Didin di Cianjur. Apa kabar Jeng? Iya si Didin katanya itu suara siapa sih? Kata dia bengek. Gue bilang aki-aki punya penyakit anu ampok gitu. Saya gue pulang aja, gue ntar gue nelpon aja di rumah gitu. Ya udah. Terus kira siapa buat siapa nih kira-kira nih mau nyaba buat siapa nih nasehatin buat siapa nih ngeronda? Lah, ini ada yang sambas nih. Ada yang sambas cacang. Wah ada. Sambas. Si Sambas. Ya. Mana? Dia cuma ngomong tuh. Ya kasih aja ngomong, asal jangan dia minta duit aja, gue orang gablek. Coba itu. Assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah. Alhamdulillah mau dibagi-bagi apa? Bilang alhamdulillah. Lah itu aki-aki ngoceh apa itu? Aki-aki yang udah tua bangka emang pengennya diklonin baik itu dia. Bujuk buset dah. Apa beda omongin tuh aki-aki? Ya namanya juga aki-aki kan. Kita omelin buku udah tua. Kita nggak omelin buku kadang-kadang orang danta, orang kolu namanya. Emang belak dia mah itu kadang-kadang ngoceh mulutnya. Iya. Pikirannya mah ke janda. Iya dia mah ngoceh baik, cuman tangannya kemana baik, rampar rempe baik. Janda mulu. Bukan main. Ya, kalau nggak boleh ingin kalau mau behenol dikit. Makanya kan naik sepeda jangan diputer, kalau diputer kena minyaknya. Ya. Tuh aki-aki naik janda jangan gemeter, kalau gemeter dia hilang enaknya. Lu jadi kesinggung dong. Lu jadi Je kesinggung jeung Irwa Je. Ya udah, apa kira ini mau ngapain nih? Ya, dengerin lagu aja dah. Oke, yang penting mah pada sehat semuanya ya. Iya, kalau minta duit mah kan duit nggak ada. Ya duit dari mana orang kagak ada di rumah baik kita, Ge. Coba itu. Namanya rezeki nggak kemana-mana. Tapi kalau kita nggak kemana-mana, ya dari mana? Motor dari pagi tuh apa dingin kayak anu, dingin kayak es. Makasih ya. Oke, salam aki-aki. Ya, Yang penting mah pada sehat semuanya. Iya belak ya. Amin, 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 amin. Orang-orang Limboyong mode monitor semua tuh. Kan main, kan main. Doa sehat selalu semua dah ya. Sehat, sehat. Buat semua pengurus Band Radio juga sehat selalu semua dah. Sehat dah. Penyiar-penyiar juga. Mudah-mudahan rezekinya juga ngalir kayak air. Amin, amin. Dari mana aja. Amin. Buat fan-fan kita semuanya. Amin. Nah, buat KPFC juga semuanya. Tuh. Ya, mudah-mudahan sehat selalu semuanya. Amin, amin. Makasih ya. Iya, ya udah ya belak ya. Oke. Salam buat semuanya. Ah, ah. Ya, amit-amit mundur, mau pamit mundur. Mantap. Amit, amit, undur, undur, undur. Mau pamit. Dia mau mundur. Jangan mundur mulu. Kalau mundur mulu kejengkang. Ada topik Depok Citayam apa di kabar Subana Aksa, Suradita Cisauk nyimak nih Tangerang ya. Terus juga ada siapa lagi banyak nih. Terus ada Sukendro juga. Cek Irfan Curug Bojong Sari, digoyang Bang Macan Kumbang, Wadidaw. Ada Bang Saimin Babe Debe Duang Bujuk Busrat, dia lagi bae. Dede wadidaw, wadidaw, wadidaw. Nah, hari ini juga Cablak lagi live streaming nih di channel YouTube yang Cablak Wadidaw ya, channel YouTube yang Cablak Wadidaw. Halo. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam, Bang Cablak. Selamat malam. Dengan siapa saya berbicara? Anak benteng. Anak benteng. Bentengnya mana nih? Benteng tembok apa benteng besi? Menteng. Oh, anak menteng. Mentengnya menteng Jakarta apa menteng Bogor? Menteng Jakarta. Jakarta Menteng Pusat. Raya. Menteng Raya. Dengan siapa saya berbicara? Ali Topan. Bang Ali Topan. Kira-kira ada pertanyaan atau mau bercerita, Bang Ali Topan? Mau bercerita deh. Apa ceritanya Bang Topan? Akan saya dengarkan Bang Topan bercerita. Katanya yang serem-serem tuh. Ya, asal jangan membayangkan muka saya Bang Topan. Muka saya udah serem banget ini. Ceritanya apa gimana Bang Ali Topan? Ya ceritanya si waktu itu kan saya nonton. Belum ya? Belum ya? Iya, belum. Belum. Waktu saya nonton. Nah, terus? Itu kenalan tuh sama cewek. Nah, terus? Ya pas jam 2 pulang. Nah. Nganterin dia. Nah, terus? Nganterin dia. Dia jalannya mau tempat gelap aja dia. Tempat gelap? Iya. Bapak terang nggak mau dia. Itu cewek Bang Ali Topan anterin. Kagak mau lewat tempat gelap. Iya. Maunya? Namanya nggak mau di tempat terang. Maunya di tempat terang? Maunya nggak di tempat terang. Iya. Maunya di tempat gelap. Pokoknya dia mah kagak mau dah. Yang di tempat-tempat yang rada-rada, yang rada apa? Yang rada terang dah. Iya nggak mau. Wah, iya. Tapi aneh saya nggak ngeliat mukanya gitu. Nggak ngeliat mukanya? Iya. Wah mungkin dia malu kali. Tadi saya pegang dia badannya dingin, dekat tangannya dingin. Gitu. Buset, kayak film bokir sama Susana ya. Iya, kok Dek Sun tangannya dingin, biar hangat, nanti ditraktir tuak dah sama Om Bokir. Ya terus. Ya ceritanya tuh aku banyak BTN ini. Wah, tuh aduh jadi nih. Saya bilang kata dia masih baru di bang BTN gitu, komplek gitu. Oh, jadi di BTN komplek? Iya. Terus? Kata saya BTN gitu. Terus? Banyak lampu gitu. Tapi dia waktu itu tempat terang mau gitu. Oh, jadi waktu abang diajak nganter dari cewek, di tempat yang abang tuju lampu mah banyak. Iya. Waduh. Nah, terus sampai rumah dia. Nah, terus? Ngobrol lah tuh sama bapaknya, sama ibunya. Oh, jadi abang nenamu itu ke rumah cewek? Iya. Waduh, jadi serem amat ini ya. Nah, terus dia, saya ngantuk. Ngantuk? Saya tidur. Oh, iya, namanya orang ngantuk pasti tidur, nggak bakal mabok ya. Ya, terus? Terus kok ini ada air nih, lihat jam 3. Oh, di kuburan. Bujung busak. Nah, ya ilaha illallah, ya ilaha illallah. Jadi abang nganterin cewek, itu pas abang nyampe ada emak bapaknya. Iya. Terus abang tiba-tiba disirap jadi ngantuk. Iya. Kagak taunya itu dikuburin. Aduh, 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 aduh. Udah saya mau lari udah dapet dengkul. Wah, lemes ya, Bang. Lemes. Ya, jadi abang jadi salah kali topan. Itu kejadian di daerah mana, Bang? Di daerah Pondok Ranggon. Pondok Ranggon, Jakarta Timur. Iya. Abang kalau suka lewat situ sekarang? Iya enggak sih, lagi main aja. Enggak, maksud sekarang kali nyaba-nyaba main ke situ kali suka inget kali. Nih gua ngelancong sini nih. Ya maksudnya main sih ada gitu, cuma enggak setiap bulan gitu. Waduh, ya jadi ngeri amat nih, Bang ya. Ya. Tapi gini, tuh bapaknya ngobrol sekali-sekali gitu ngomongnya gitu. Oh, sepatah-sepatah. Iya. Iya. Terus, Bang? Dia nggak menampilkan muka gitu. Jadi mukanya diumpetin bae, Bang. Ya saya juga sebetulnya nggak ngeh gitu ya. Mungkin dia malu sama abang nggak nampakin muka, takut ditagih utang kali, Bang. Ngeluarin air dia. Yang ngeluarin air bapaknya apa itu wadon? Itu ibunya. Jadi sekeluarga ya, Bang ya? Iya. Waduh, bener-bener, Bang. Rumahnya si gedong juga gitu. Ya namanya setan, ya kan apa juga mungkin dia bisa aja kali, Bang ya. Pas itu sih, maksudnya bahasanya air dari mana? Nggak tahu hujan itu, jadi saya kaget gitu. Kok tidurnya gitu. Oh, dia kirain abang itu abang dikasih air, nggak taunya abang tidur di atas kuburan itu hujan ya, Bang. Iya. Aduh, Bang, gigi saya jadi bangun ini, Bang, denger cerita gitu. Bangun itu di dekat pohon apa bambu-bambu Cina kok nggak salah ya. Oh, bambu-bambu yang lancip-lancip. Iya. Yang kecil bambu Jepang. Iya. Ya terus? Kata-kata ini gitu sedang. Wih, saya malah gemeter aja nih. Waduh. Waduh, terima kasih. Aduh, agak ini lah. Den, nih. Den, tolongin gue, Den. Ini jadi serem ini, Den. Ya, terus. Akhirnya sudah pulangnya pelan-pelan itu bangun. Nah, terus ada orang laki tuh di depan. Ya, terus, Bang? Bilang, Pak, jalan ini kemana, Pak? Bapak tuh salah jalan, dia bilang, ini kuburan semua, Pak. Aduh, Dede, malah jadi serem ini gue, Den. Harusnya saya tuh, gimana ya? Nah. Saya baca tuh kayaknya udah lupa bacaan itu. Oh, jadi abang di saat udah ketemu itu di kuburan mau bacaan apa ayat-ayat suci jadi lupa, Bang. Lupa gitu. Coba abang waktu itu bacanya ayat-ayat cinta dah. Coba itu. Baju itu jaket saya, Nah. jaket saya tuh basah semua gitu. Iya, Pak, ya bagaimana abang kagak basah, abang di kuburan dikira abang kali abang dikasih air, nggak taunya itu hujan kali ngebrelek baik kali ya. Iya. Iya. Tempatnya enak gitu, saya tuh anget nih, saya bilang nih. Anget ya? Iya. Ya kalau begitu mah abang tidur lagi aja di kuburan, Bang. Coba itu. Pas besoknya saya cari nggak ada gitu. Oh, jadi begitu. Itu pengalaman yang sangat luar binasa itu, Bang. Oh, serem banget tuh, Bang. Iya, serem, Bang, ya orang. Mungkin si Mumun kali yang dijemblung itu, Bang. Itu bukan si Mumun yang saya tahu biasa, Bang, kalau di situ, Bang. Bukan ya? Bukan, itu kalau nggak salah si Miah, Bang. Aduh, Bang Ali Topan, terima kasih banyak ceritanya ini. Jadi kita, Oke, Bang. ya ini cerita pengalaman kan, Bang ya. Iya. Ya artinya berpengalaman kita dalam bercerita ngeronda nih malam, ya kan. Jadi Iya. mengingatkan, itu tahun berapa kejadiannya, Bang? Sekitar tahun berapa ya? 98. Tuh 98 waktu itu kerusuhan di Jakarta tuh ya, 98 atau 90, zaman reformasi itu, Bang. Sekarang udah 2021. Waduh, udah lama banget itu, Bang. Waduh, waktu itu abang masih perawan kali ya? Ya udah nikah juga sih. Oh, iya. Nah, karena abang udah bercerita bagus, lagu apa yang sekiranya nanti akan abang mau dengarkan? Betara Muda ya. Wah, mantap. Ditunggu ya, Bang ya. Iya. Terima kasih Bang Ali Topan, selamat istirahat. Kalau ngeronda tetap ngeronda terus biar jaga kampung kita, Bang. Iya, bagus ya. Ya, makasih Bang Topan ya. Makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang Ali Topan, terima kasih luar biasa. Itu tuh yang gua lagi tunggu-tungguin cerita-cerita gitu. Makasih Bang Ali Topan, ceritanya emang serem banget nganterin cewek. Ceweknya katanya nggak mau ke tempat yang terang, mau ke tempat gelap. Nggak tahu yang ada ke kuburan. Bang Ali Topan dikasih minum, nggak taunya hujan. Ya, ada mak bapaknya, kan main. Ngeronda, assalamualaikum dari kawasan Balaraja hadir Bang Cablak yang ganteng. Live streaming sambil ngopi bareng teman-teman di pos kamling. Ngeronda tapi mengikut keliling masih gerimis Bang Cablak. Oke Bang Jana Balaraja. Ada Gusti Saputra Pondok Ranji ngeronda. Ada Azra Zahwa Bombay Bersatu. Ada punya Asep, mantep Bang Cablak, Tony Alfian, Tony di Cipadung ronda bareng Bang Cablak, wadidaw, habis mantul Bang. Mudah-mudahan sehat walafiat semuanya, mantap, mantap. Hah, ya udah, kita mau ngopi dulu, biar kita nih kalau ngopi rada-rada enak. Kalau kita ngopi, begitu ya. Cablak mau ngopi dulu nih, biar semuanya semangat, ya kan? Kalau ngopi kan enak begitu. Wadidaw kan, wadidaw. Ilah. Terima kasih yang udah live di channel YouTube Cablak Wadidaw. Mohon maaf kalau ada kata-kata yang kurang berkenan. Ini cuma sekedar nemenin malam, sekedar hiburan. Jangan lupa di komen, di like, subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali merdeka, tetap merdeka. Don't forget me.